ngokoro yasabana wabwatoke ebitamba byobochinogochia ase abana banyaroka ase skuru ichinga kechibo igoni go batarira abanyakenyero ase kenyero kiage soko awasa wabwatoke ebintu gati yabo amabuta amono mochero gochia samenyi bensemeyo omuriketo diponasanya na ikirana sensemeyo no gotwarigani roboti rokubwatia Omutenenerio monene bw'ekiombe ya Joshua Nyarenji Foundation omusayo bwatwa moyo myabogo konya n'abana abanyaroka bakorwa ase chinka kitali kwenyara niyo lero anyara wikirana ase skuru yoboroso ya ngokoro elioko basira sababu ya tureta ankali ngi twaje support ya bana asupire momanyete Joshua Makori Foundation Joshua Makori Nyarenji Foundation is a foundation ya kwanya abantu baito bakituti chachino particularly kurwa Santa Towers ya sabana baito abanyaroka be primary Gokwana niganyara koerera sobwagare ekerenga kenene kya mwirirete gutako murobiri oyo team ya itongo supportiere abana be school ku supportiere kwa gachira abantu nyomba ku supportiere abantu barabarwire to kurejectali naenda aseme pange mengi yo ku uplift abantu baito and particularly those needy cases gwetero moyo bukumanyo bogima obokongu ase chinka when I'm not there they understand the need of our people. They understand what our people are going through. And in fact, our desire and our need and the objective of our foundation is to support our people. And particularly, we extend also providing dagra, or remain in school. Chinga kiechechyo nigali ira yogo chikokonyo mwana omumura, eliotanyara kuirana naso gosiro ku mwana omunyaroka. God will help us to expand this support to other areas. But that's our objective. We provide the to all the children. Again, this is equally a challenge because even both the girl child and the boy child, both of them are endangered. Abalimu nigo bagokero murubiri gana kwenele ngambu ya mono gojia somo samario mu ya Joshua Nyarenji asokwero kwaye kubaretere ndagira na gokonya abarokigwa babo nebitamba byobochenu bakurawa n'umwarimu manene we skuru eye Tawapongeza wazazi wetu wakati nzuri wanayofanya ngoira ni ngambu ya mono Joshua Foundation gara bareta Santa Towers the culture the same time by the people that are very destitute and na promising na about the plan yo konya one specifically as academic Sarenja bana besikura kanyara pero chinga kichirichiabo ekera ya bero mubaso kano na bara ibisanse getekona tucha komanyara chinse dose karasta pero paso de ya chirega na ro ba ko kamya bago to begere buna ba ko bitubi nganero bukomusana konyora ngumanye yariko asama tuko asomutini nababo tigesikuru mutukata tuko ngozo kwa kama tukayo mwana atatu chesikuru na mangi abandi nabagutino ena atano arenga senye tutari konyara kwenya nabayibodi mbarensi ensema nayo nigatarire kenyero kya gesoko na kuruwa bokonyi gochia se chinka kitali kwenyara anene mono gochia se familia yo mugaka Albert Ogamba uyo tali kwenyara uyo nyara konyoro bokonyi gukwa gachirwe nyumba yo bochenu elio korenda afya ye familia ywe Kulipotelia egetaseni Kandizi TV kurwa se ward ya Monyerero egotoka chinsemo cha Marani Kegogi egotoka imeye bunge ya Kitutu cha North imeye county ya Kisii elietalia ne Dipon Asanya